Doctor Silpi ingtipi Assam Medical College Dibrugarh pen MBBS dunsi Doctor Aman chepalong dun. Lakhai ingkar pho ni MSc constituency ke parlo chukhela bangso tisu arong amekar along pen sar Chandra Singh ingti lapen sangpi martha terang pi atumasupi sami Silpi ingtipi Assam Medical College Dibrugarh along pen MBBS dunsi Doctor Aman chepalong dun. Dr. Silpi ingtipi ke Chukheola Assumption High School along pen si Kep Asarlang mate metric ang deng chapon pondong. Lapen higher secondary ang deng abangke Difu Government College along pen si chepon dunlo. Lapen Assam Medical College Dibrugarh along pen si MBBS chepon ponsi Dr. Aman peng chepolong pondong. Nili bolong pen arlo sumor ang bong pen Dr. Keman duncheng abangke alang li Silpi ingtipi hello. Nilip Chukheola lapen ke bangso tisu arong aphan lapen ke api aput tumudoan aphan nongme ke wan pithe kapot nilip arab doan ta ning karong pen kachuru pacherpon alali pen ajok Dr. Aman apeng kupuson pen si kelong dun thekjima puhai hui mesen ameses non owe kimi arab doan apatame ke than pachermi pon nilip pen philip tisu nilip anong solo son pong pen MBBS mate doctor degree nang unsing ko ha nang masap so nang journey mo kan nili journey kecheng bangladak Chukheola Assumption English School pen matlo dak pen nili metric po unlo la penang parke nili Difu Government College hadak pen higher secondary po unlo la pen ke non nili haladak Assam Medical College Dibrugarh hal dak pen nili labang so degree bang chepalong poniklang arong nang tung MSc nilitum arong long huptiso Chukheola nilip lapen ke lapu nilipo lapang ke Sir Chandra Singh ingti lapu nilipai mem Martha Tirangpi nili tedo labang ke parading tipi nilibong labang ke Thengor Singh ingti niliphido karitok bipi nilitum ladak bang trokvet labang so hemnong ke lapenang parke nilipunu nilipisar tundo ano nangila so doktor lain Charlie ko nang li an kiduk kisung non masak nang li an kiduk kisung kaporhi bang syllabus do umat labang kisung bang do lapen ke Charlie ase ke nilitum ke service bang ke avik that nilipon pestami lasi financially ta subsuk six do koklo he lapen ang parke keso ta do nilitum hem kunili pestami alang ta keso non pustami kemoen bomlang lapen nilipo alang listami hard keso lapuson jo mane keso tunda do ke Charlie syllabus do ke dolo banse me hala bangke ni mithang bang si deal dat lo he hala bangke pons tami lapu keso tumbang ta du ke nang do dun lo pons tami alang litum ta in aning kang tang pan si ke dolo niliphan ko ni akha pens dolo he alang litum ta pasining charong no ya nang li karben non risoi jang tum loke Charlie atong anang visit nang li visit Mrs. Pika niligi pugang tungbang ke chimatha nang ni jaili dubwak pora chimatha nang ni porhi te unji mithang bong isi belief confidence inke hard work donang ji labang so hormo higher secondary ba higher studies on anstami langon bom nang ji lang litum ke Charlie asek financial crisis do kok ta hai lasi halai hot bang pa fulfill do nang po bon stami kaprek ki jui la hai bang mute sabso jui nang ji stami si limit pen labang muti chilangon bom nang ji ran lo ni puji bang ke